Işık kuyruğun nersesi var anın. Ona şal yazır. Buna men bireulerde kavralin jeydim, imi? Bek zor bulmege tip tigiz itip bir temeki tartmışa şeyip koydum. Plintuslarını kalktım. Men aytayım bir temeki tartıp alsan da bular dep, kisarini kapşap qarayım, sigaret yok. Şol şak gözüm bulmenin ne ortasına düştü. Qarasam, degende kavralin astında yudruq şişka. Meydan bulgan bu. No, men de şol oyladım indi. Kavralin astında kalgan sigaret. Kadir sigaret tip kavralinni qayırıp bulmaydı indi. Men şu kışını aldım da çal. Anjılay. Hop, tip tigiz. Şunu aşağı bitirdim, bölmege Xushabika kelip kirdi. Oy, nindi siz malades, indi işlep de bitirgenigiz deyim men ayılmayıp. Ondan soň kulunun kisesine tıktı da, amin sizning koridorda düşüp kalgan bir paşka sigaretinizni tapdım dey. Ondan soň aytdi, siz dey, mena şu tirede bu tap yürüşü menem hamyakını görmegen idinizmi dey. Neyden bulgan indi bu? Ha, eshikni qo'ydingizmi? Ha, qo'ydik, ya. Babay. Yarar. Aybetlab tura. Shavuldirarsa qarab turasiz. No, bir kuni samagur ichib chiqib ketdingiz. Bar, bar. Sonra. Qarasinglarni. Ishga narsangizni unutmag'iz. Qarshiq. Eshikni qo'yganlar. Tiyebe. Eshik oldi terasin qarab kiramda hozir kiraman jami. Soqtirma. Yarar. Sanduğaşının soyravına kileyil asılırım. Alkaş basta oldu. Düşlerime de kirmedi. Alkaş bulasılarım. Alkaş bulasılarım. Bunda kirmasa yarar edi. Kim ekan ya? Yo'qdir. Ahir bunda kirmadi. Ajim baba. Astagfirullah bunda kirdi ahir. Ha, kim boradi? Bu men avuldaşın Mag'fur. Sabah kitaki kelgana. Hozir qarshi hozir. Shoq qo'yib ket bar. Samagunim bitti. So'ng'isin brigadir Bakir ishib chiqib ketdi, anladingmi? Haye. Ajim baba. Qarsa. Oshindi. Açmayayım. Samagun da bitti. Samagun aparatında atıp taşladım. Nishik vatdın? Bile balta bilen birinde attım. Sen nerse Hacım baba? Bu bir преступление. İstegiler bilse seni bizavseki ni простят. Bütün avulunu rizıksız kaldırgan ol. Әжем, Neyse karşı. қуып жіберелі шул алқашны, Намаз ауырасың бар тизден, анасың бұл ескеле барып қайтасың ба? Caner karşı, caner. Bana kaçıp git, var. Alayakta, var kaçıp. Bana apağın şunlarını, var kaçıp git. Var kaçıp gittim. Hacım baba, Neyse. men berenge alışırga keldim. Berengini tıkattı da aldık mı, tututtun mu ne? Hatırını. Yo'qdir. Hacım baba, Neyse tağı. ayda boqşana tiris çıkarabız. Benim bakşam olayda derisle. Yok var bile eşinizde yürümeli. Yo'qdir. Жизнь! Kim? Жизнь oş! Qaydan cizli olayım ben sana hayvan ha? Ben vapşı sizin avulga. Ekir yağından kelgen kişi. Prezidentil bulup geldim sizin avulga. Qaydan cizli olayım ben sana? Жизнь bulga жизнь oş! Neyde cizli olayım ben sana? Kup silahşma deyim. Ey Hacım baba! Председатель vaqtında bütün avul xotinlari bilan gulaytib chiqding. Неужели benim opa qoldi ekan? Hop hayvana. Kokuşkırma. Mola yaktı. Opam işte hazır. Bittik başanları. Bilmegenini söylep durasın. Qaralay Hacım baba. Nerse? Opang işte degeç sırrimalı. Sen ishlab qort xotinini ayirib yash xotin olding ha. Faxri Satay Miravoy opayimni krem solib beradir. Ey oğlum, sen ilgilenmegen nerse anlamayısın şol. Rezo kort katına ibat bulaydı.
Aның біле мына жоқларға айтасың қарт қатын біле. Сота, ша! Шатыр, шатыр! Теге қалған үш түшін шығырдата! Ғырлай! Түлі бой жоқламесе шыққан шақлар күн бола. Жоқларға ерек бермей. Мына яш қатын білән неше керек Әжім бабай? Яш қатын енді ол яш қатын олым. Мына папаң кешкі онларда, бизәне ясанада, Сабираларға деп шығып кетеді, ертеңгі 6-дағына қайта. Рахаттанып бір өзім жоқлайым. Бір құма шаулаушы жоқ. Көп сирашпасын бұл аяқтағын адам ма? Yoqдар. Бар қайтып кетеді. Әжім бабай. Нәрсе? Әйде боқшаңыз зұрайты қал. Қасияққа зұрайтмақшы боласың аны? Ана, мұтиқлар қытықырғаннан башлаймыз еме? Шынан зұрайтып келеміз. Онда біріншіден құяш түшмей, аңладың ба? Екіншіден мұтиқ біла Шарифолларын қамыр бой соғышып тұрғанын білесің шоң. Тақырыға шен, аңладың ба? Межа шен. Бар қайтып кет, бар. Қазір қаршық қоп шығарам, қазір. Әжім бабай. Нәрсе? Әткәй мәрхум яратадыр есені. Әжім бабам молодец кіші. Бай яши. Юмарт кіші дейтірғаны. Шуңа күрә Құдай тағаланнан байлықны жәлләмәген. Міне әжім бабаңа тұтынып яша, улым деп васият әйтіп қалдырды. Нәрсе, жәлләтті башладың мұны, а? Атасы ісқа түшкені. Отаңда мына жұбас күштігінде әттіғын бір бойы. Бош қора қышып. Сіздің нәсілден келемейді ол. Бар қадып кет. Атасы ісқа түшкен, бір өңі. Әжім бабай. Нәрсе? Ну, еркін яшисің өзің еме, молодец. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Бір күн мына ертеулен қарап тұрам әлейме, күту шығарғанда, ей, маллар шығып кетті, ол сиыр шығып кетті қапқаңынан, ей, бұздау шығып кетті, ол сарықлар 23 штук тізілішіп шығып кеттілер. Аллаға шүкір. Әйде бір сарығыңы сойғал. Мұнда сенің білән сарық сойып атасы бар іше, еме? Ол сарық мұлайда сойышылар бәк көп, сенсіз де. Балалар қайтада сойып ап кетелер. Ана қатын біле еріп келген 3 таш баш, қайталарда сарығап кеттік әлі, біз сарығап кеттік әлі, сояларда ап кетелер, қайталарда ап кетелер. Сенің біле сойып жатқан демді, сарық етші. Қырыл әжім бабай. Нәрсе? Олып кетелер дегеш иске түшті бітері. Сен білесің мекен, жоқ мекен, мен қазір ауылының композиторы. Кеме? Композиторы. Сен ауылының мазға композиторы. Композиторы түгел. Алай деймі, әжім бабай, мына мен қазір жырлар язам, жырлар. Мына сенің олып кетелер деген сөзіңе маш бір жыр яздым еме? Бір жыр яздым мына. Сенің бет нәсілің де жоқ жырлаушы. Отаңда 1 литр ішкешкіне, ол мағашлар деп екегіне сөз айтадыр әді жоқлы тұры. Алай деймі, әжім бай, мына қазір тыңлап қора, еме? Қазір микрофонны текшірінді, микрофон ұшласа жамай. Нәрсе қылынған? Рас. Нәрсе қылынған болау? Проверка микрофона. Мағфур Ойнамасов музыкасы. Мағфур Ойнамасов сөзлері. Сен ренжіп қалма, әнкәй. Башқыра Мағфур Ойнамасов. Әнкәй яныңа Ушап қалғаш кісәбіз Жәй бойы үстірген қазыны Алабыз да кетәбіз Алабыз да кетәбіз Шу сарықта кетейінді Бұзауны да алсақ әнкәй Сен ренжіп қалма енді
Қолабызда кетеміз шул сарықта кетейінді Біз ауылда алысақ әңгей сенден жүк қалмайынды Yol iterge koykan idim İşler köbeyken bigre Uzak dursak ulemında Tezrek giterge girek Başımızda kitebisi şu Bizni de olayındı Derenge de alışmadık Gelip olmayındı Başımızda kitebisi şu Bizni de olayındı Derenge de alışmadık Sinrencik olmayındı Замечательный тавыш. Herhalde oğlum. Hele bileceğim onun şahından kuştu büyükken ezrek mumum var iken hele. Молодец. Herhalde bak bak. Apam gitti ahırın namazı slушай. Herhalde. Nişiranda haller misin ha? Bakar. Bakar. Allah git. Bakar. Ah, hatandan korkup katıra kayıttım ahır. Bakar. Dur yüzüne kerek şaptağına yürüsün hayvan ha. Gidip de var. Aşım baba. Senin de mi yani? Ha? Aşım baba. Nasıl? Şakayı da alıp koydun. Şuraya mı ne kadar? O bana karayım ben aşkına. Ulan. Ulan. Nasıl? Soğuydu mu? Nasıl? Ulan kışın aldıysın ha? Конечно, su orakımında koyan olsun. Sağlık kışın aldır Hayra Bey. Nasıl şakırdın alasın ha? Son Aşım babay, sen bit başka şaşıkmışsın. Şakmıysan. Karala Aşım babay. İrteden beri ağız gitti mi boş şatnı. Sen beni kadar gitti. Eyde bir şullilik jihalı. Benim bir tenke var. Bilen ben seni ol bir tankını. Üçüncü gün Meymunettin'i kumduk. Şunun hayır akşası da ol. Ya Aşım babay, hayır akşasına işminmeyin. Bilesin bitinde, jidisinden sonra şem. Ha kuturttun önce, civarımısı da olmaz. Ha, barıp gel. Karalı, ben hazır soğan yok getireyim, tirislik kırına gelirsin ya mı? Tamam. Karala Aşım babay. Apana kurma, ha? Eyde, tizgine ilk benim motosikle oturup barıp koyduğum magazine. Benim motosiklim var senin. Ha, senin motosikl gitsin. Hazır kobuzam. Sıkındın mı Allah? Hazır kobuzam. Otam da senin yaşta ışkına başlağını kırıp durursun ki. Lan, kalanma malay, magazin çabala var. Hazır kobuzup kırayım artık. Şotu kabımı sıkışa sıçtırkar. Toşta ışkınlar iken bu kadar. Kabındaydı, oturaydı, hecimle iki varıp koyacağım. Gülerlenme var magazin çabala. Var mısın buna? Allah'ın için ha. Ramızım buna varıp koyacağım. Karalı işin var. Nasıl bu? Şulli bit. Koyan geldi bu. Yoktu gelin bir tarafı. Son Hacım babay. Kişe jigan akşağa bugün aldım. Bugün jigan akşağa irtek olam. Karalı. Bak var. Aya. Presidentin çağın bulsam ben seni bu haltır itip alırım. Uturası kalan iken motosikline. Hadi sol. Bana presidentin bulmuşlar tizgine taşlap bulmuş bu evrine. Kup salma Türk'e, ortayam hazır. Sana kup salmayayım. Atı sen namazda butalanasın. Karlı, Hacım babay. Nasıl? İrtegen saat nişelerge gireyim. Nişelerge. Vakıtın taşır, bugün de sana kaldım. Namaz vakıtın taşırma kılavını. Anladın mı? Evet. Apama kurulma, gittim. Evet. Karşı kusaya kovup çıkardım seni. Kovup çıkardım. Yoklar.